aga me jätkame siit ka mõnes mõttes loomadega seotud teemaga ja palume siia nüüd meie juurde Nähtamatud loomad tegevjuhi asutaja Kristiina Mering, sest nädalavahetusel toimus Tallinnas üks rongkäik ja eesmärk oli siis juhtida tähelepanu sellele, et kanad ei peaks elama puuris. Tere hommikust, Kristiina. Tere hommikust. Seda teemat on ju Eestis nii-öelda veeretatud väga pikka aega juba. Mis seisus me tänasel päeval oleme? Ma saan aru, et see on ikkagi seadusandlikul tasandil ka juba arutlusel olnud. Just täpselt, et praegu oleme olukorras, kus 80% Eestis kasvatatavatest kanadest on endiselt puuris. Me oleme ülejäänud Euroopast, selles valdkonnas kõvasti maha jäänud. Huvitav, paljudes teistes asjades oleme Balti riikidest ees, aga loomade heaolu poolest on endiselt väga paljud loomad, linnud, tööstusfaarmides, kitsastes, puurides ja nii edasi. Ja ka laupäevane üritus ja kogu Nähtamatute loomade kampaania töötab siis selle nimel, et utsitada veel Eesti munatootjaid, Eesti toidusektorit järgi võtma ja üle minema siis vabapidamissüsteemidest pärinevat kanamunade kasutamisele. No mul on väga lihtne küsida, et miks see nii on, et Eesti selles küsimuses ei ole kuidagi eesrindlik? Siin on palju asju, mis seda mõjutavad kindlasti. Ja kui ühelt poolt on see, et munatootjad üritavad kummi venitada nii kaua kui võimalik, eks ju. Et jaeketid lähiaastatel on üle minemas täielikult vabapidamissüsteemidest pärinevate kanamunade müügile, mis tähendab seda, et õige pea poest saadki osta siis kas õrrekanade muna, vabalt peetavate kanade muna või mahemuna. Ja munatootjad on väga kaua hoidnud seda, aga äkki ikkagi seda üleminekut ei toimu, äkki ikkagi mida. Ja praegu me oleme siis isegi sellises olukorras, et sel aastal siseneb Eesti turule Läti munatootja selleks, et täita seda turu tühimikku, mis on tekkinud, et kohalikud tootjad paraku piisavalt palju just seda puurivaba muna ei tooda. Kas ma saan siis õigesti aru, et minu mõttes, kas Rimi vist on üks, kes on öelnud, ja. Et 2025 vist isegi ma nägin ühte uudist, et täpselt. Sellest aastast alates, siis on varsti, see ei ole väga kaugel enam, siin on pool aastat umbes aega, et siis hakatakse müüma ainult nii-öelda vabapidamisel kanade mune. Just. Aga mis siis saab? Praegu tootjad siis nii kaua, ma saan õigesti aru, ei kavatsegi midagi teha. See ju tähendaks tegelikult päris kiiret üleminekut sellisel juhul. Huvitav olukord, eks ju, et Rimi, Maxima, Stockmann, Prisma on lähiaastatel kõik selle ülemineku tegemas. Kõik nad on jõudsalt suurendanud Eestist pärit vabapidamismunade osakaalu, aga praegu oleks kindlasti tootjatel väga õige hetk jalad kõhualt välja võtta, munemine siis lõpetada, on ju selles teemas ja üle minna vabapidamissüsteemide ellu rakendamisele, sest vastasel juhul me oleme olukorras, kus meil on niigi, eks ju, munadega isevarustatuse tase on 50%. Ja see võib veelgi langeda, kui munatootjad nüüd ei lähe üle vabapidamisele, sest vastasel juhul lihtsalt tarbija soovib vabapidamise muna, Eesti tootjaid tooda seda piisavalt ja jaeketid on sunnitud seda teistest riikidest sisse ostma. Kui kerge või raske teil on leida mõttekaaslasi ja aktiivsed inimesi, et kas või selle sama Marsi korraldamisel, et kas on inimesi, kes tulevad ja avaldavad oma meelt? Hästi huvitav on see, et ma olen tegelenud loomade heaoluga Eestis 18 aastat ja kui võrrelda näiteks karusloomafarmide keelustamisega, kus olid eks ju armsad rebased ja tšintšiljad, kelle eest me seisime, siis kanade puurispidamise lõpetamisega on toetus erakordselt kõrge. Ma oleks võib-olla arvanud ka, et kana on natuke kauge lind meile ja tihti arvatakse, et nad on rumalad, mis kõik veel, kui vaadata, kuidas teadlased uurivad neid, siis rumalusest on nende lindude puhul asi väga kaugel. Aga toetus ja huvi selle vastu, et Eesti läheks üle vabapidamisele ja loobuks nendest kitsastest traatpuuridest, mille kaadreid on meedias palju näidatud, eks ju, kus linnul ongi umbes A4 jagu ruumi. See ongi kogu tema elu. Ta ei saa kunagi väljas käia, ta ei saa kunagi tiibu sirutada. Nii et kuidas ma ütlen, et vastates küsimusele, et kui lihtne või raske on toetajaid leida, siis hästi tore on praegu öelda, et Eesti inimene hoolib. Kui ta näeb neid kaadreid, saab teada, et sellised asjad toimuvad, siis tore on, et seda kinnitavad ka jaeketid, kes ütlevad, et puurivabade munade eelistamine on kõikidest tootegruppidest kõige kiiremini kasvav trend. Nii et väga äge.
ma tahtsin just küsida selle kohta, et kui inimene konkreetselt on seal poes, no suures poes on ju neid munakarpe väga erinevaid ja väga erinevas hinnas. Ma olen näinud isegi selliseid netimeeme, et inimene mõtleb seal riiuli ees, et kui palju kanade õnnelikust ma saan endale täna lubada, et need hinnad on ju seal mitmekordsed. Mis mõtetega Eesti inimene seisab seal munariiuli juures? Kui teha analüüsi hindadest just puuris peetavate kanade munade ja puurivabade munade vahel, siis keskmiselt on kõige soodsamad puurivabad munad umbes 7-11 senti kallimad. Nii et õnneks me ei räägi väga suurest investeeringust, mida siis kanade õnnelikuse nimel tegema peab. Küll aga, kui on ressurssi, et teha veelgi suurem investeering sellesse küsimusse, siis mahemunade puhul kindlasti me räägime eks ju kõrgemast väljaminekust. Toote kvaliteedi mõttes ma ütleks, et see on kindlasti väärt seda. Kui Eesti läheb üle vabapidamise süsteemidele, eks ju, siis me kindlasti näeme ka hindade tasakaalustumist. Nagu ma mainisin, siis ülejäänud Euroopa on meist palju kaugemal selles üleminekus ja nendes riikides enamasti muutub õrrekanade muna kõige levinumaks. Ja kuna tegu on kõige soodsama puurivaba munaga, siis see on ka kõige taskukohasem nendest variantidest, kus linnud ei pea siis kitsastes puurides kogu elu elama, vaid saavad ka liikuda. Võib-olla see on ka natukene seda, et inimene ikka hääletab ju rahakotiga, et kui sa vaatad praegu midagi ei ole teha, see nii-öelda puurikana muna on lihtsalt nii palju odavam. Kui me paneme ikka kõrvuti, ütleme täitsa mahemuna, mille 10 muna hind kerkib juba kohati 5 euroni seal, siis kuskilt tuleb hakata valikuid tegema. Kindlasti on teatud inimesed, keda see erakordselt palju puudutab ja siis õrrekanade muna suure tõenäosusega on neile 7 senti keskmiselt eks ju kallim, aga see valik, mida saab osta. Aga huvitav on ka see, et näiteks Saarema mahemuna eestvedaja tuntud Tanel ütleb niimoodi, et vahel on tema munakarbi hind isegi 5 eurot ja ainus tagasiside, mis ta jaekettidelt on saab, kui palju sa meile veel saad seda saata, et letid on tühjad, huvi ka isegi 5 eurot maksva munakarbi vastu on väga kõrge. Aga õnneks me teame seda juba teiste riikide näitel, et kui Eesti läheb üle vabapidamisele, pöidlad pihus, et kõik läheb hästi, algatus on eks ju riigikogus, et siis hinnad pigem tasakaalustuvad ja mida levinumaks muutub puurivaba tootmine, seda kättesaadavamaks muutub ta ka hinna poolest. Kristiina Mering, aitäh tulemast meile tänamikul külla ja jõudu tööle!